Ой, Айсара пашам айт, неменеге тұрып алдың, саған бұраштар жат деді ғой. Ой, қалай жатам мен абысыным, сәбелі болып атқанда қызықсыңдар сендер. Ой, Құдайым-ай, ой, Құдайым-ай, қолыңға. Ал, жүрінді. Ой, пакой керек саған, пакой. Ой, құрсын, неге телефоныңды алмайсың? Ай, баға, папым басына барғанмын ғой, Құран оққан өшіріп қойдым. Ей, Балқия қалайсың? Сәлем бердік. Мә, Балқия, гүлінан, беш Балқия. Ал. Рахмет. Атын кім деп қоясыз енді, абысындай? Атын? Е? Бурак деп қоямыз. Не оғылды үйде? Бурак? Қайдағы Бурак? Қазақша ат құрып қалды ма не? Ей, жай айтам. Атамыз түсіме кірген. Ақ боз атпен шауып келе жатыр атамның. Түрі деген әдем болып кеткен. Айсара деп айқайлап, қолында қамшысын беріп, қамшыбек қойыңдар деді. Қамшыбек? Екеуі қамшыбек демеңдер, сен күшті есім ғой түгі. Қырында қылышбек, қамшыбек. Екеуінің де сабы бар, көрдіңдер ма? Керемет есім ей, наоборот, қуаныңдар. Жақсы. Баяғыда бар ғой, деймін да. Әкем бар ғой, ана мамам түсіне кіріп аян береді. Қазір прямой Айсараң түсіне кіреді, көрдіңдер ма? Ол кісі де біледі, мен апамнан кейінгі авторитет екенімді. Біледі. Жаңаши. Апам. Ойбай, ойбай. Апама не қылған, не ғой мынау? Мә, сен жауап берші. Ойбай. Апа? Қалайсыз? Қалайсыз? Апа? Ой, тоқтамай ғой, өзгірлер. Әй, неге көтермей жатырсың? Ой, апа, оу шулап естімей жатырмыз. Иә, апа деймін да, мынандай болып жатыр жағдай. Әкемді айтам, Айсараң түсіне кіріпті да, мына балаң есімін Қамшыбек деп қойыңдар депті. Керемет қой. Иә, иә. Бәсе, бәсе, бұл жолы мүлдем түсіме кірмей кетпей, Айсараға барған екен ғой. Әй, Темірбек, әй, шығармайтының жоқ. Аха. Жаным әшейін. Апа, ана акула, макула жеп қойып жүрмесін, Құдай сақтасын. Жарай ма, абайлап жүрміз. Қанша айтам мен сендерге, акула, акуланы жемейді деп. Әй, не деп жатсыңдар? Жемейді апаларың, ешкім. Ештеңе деп жатқан жоқ. Ештеңе, апа, жақсы сау болыңыз, апа. Жақсы жағдайым, жақсы. Давай, жан. Жүріңдер кетті енді. Абайлашы, абайлашы. Шар не шарды негіз алғанмын ғой. Сен есікті қалайсың? Мен білемін ғой бізді. Ойбай, мына есік көрді. Байқа, байқа. Міне дейді. Қазір қуанасың сен, қара. Не, айтсашы енді, ой, не тұр. Ей, саған сюрприз ғой сол. Ұнамайды маған сюрприздегі, не ната. Дайынсың ба, ашам? Давай. Мен қара. Айсарама велосипед қой. Конечно. Әмі маған ба? Конечно, саған. Әй, ты что, но қымбат қой, Айсара тегі? Ой, бағасын айтпай ақ қойшы. Шести скоростной, уай, Айсара тегі. Әй, мынау сұмдық қой, Айсара. Ұнады ма? Германия, ойбай, Айсара. Әй, мынау... Қылыш. Ей, Қылыш, босама бұның бәрі сен үшін ғой. Қойшы болды құрсын. Да. Қойшы. Жаным, Айсара, жаным, это просто восхитительно, ойбай, ты не знаю. Айда, қойшы, давай. Да. Да, давай. Ойбай, ойбай, ай, ойбай. Ооо. Айсара. Ана артын бетейін ба? Ей ба, ана шығаршы бұлай, е. Көрші, жүріп көрші. Айдайын ба? Давай, жүріп көр. Давай, давай, давай. Өй, Айсара, ана сұмды ғой, масқара. Жеңіл жүре ма, жеңіл? Ай, мұна, не күрші ой, қара, мұна қара. Көрші. Әй, маған бірақ бала мектепке айдамаймын. Ей, қой құрсын, дүниені аямайықшы. Қойшы, сайып кетеді біреу, не надо. Қой, сайып кетпейді. Ей, дүниені аямайық, өмір деген жалған құрсын. Бүгін бар, ертең жоқпыз. Айдаш құрсын. Айсара, жүр кел, отыршы, алына. Велосипедті алайын. Жүр, жүр, өзің айналып кел, өзің айналып. Да? Давай, давай. Ойбай, мақтаншы. Давай, жаным, рахмет, е. Ойбай, мына қара. Амортизация бар екен еще. Байқызай, бала сияқты. Ай, тұғым, масқырай, қайтейін. Кеттің шығын.